Pamiarsa, Menristek Dikti Muhammad Nasir mastikayang nyayubin mahasisya Papua sane kantun kuliah ring dura Papua. Manutin piseleh saking Surabaya miwah Malang, risampun pamargi persekusi mahasisya Papua sane magenah ring mes mawasana kaon ring wewidangan Papua. Menristek Dikti mastikayang nyayubin mahasisya Papua ring sajebag Indonesia saha nenten kantun ngrancing ring perkuliahan. Manutin pamargi kaon persekusi majeng mahasiswa Papua mangda nenten mamargi malih. Dane ngaptiang majeng samian rektor sajebag Indonesia mangda sida nyarengin antuk mastikayang nyayubin mahasiswa Papua ring sekolahipun. Yening pamargi kaon sakadi persekusi punika mawali malih, dane mastikayang para rektor jagi kapanggil, mawinan para rektor sajebag Indonesia sampun kaicen amongan ring kawentenan para mahasiswa Papua. Kita bersama-sama bahu-membahu. Yang dari Surabaya, yang dari Malang, dan yang seluruh yang ada di Indonesia. Saling bahu-membahu antar elemen bangsa. Jangan kita memeruncing terhadap perbedaan. Ini bangsa Papua yang berada di luar Papua, bagaimana, Pak? Saya ingin menjamin mahasiswa Papua yang ada di luar Papua. Saya sudah minta kepada rektor perguruan tinggi se-Indonesia, khususnya pada perguruan tinggi negeri, rektornya harus bertanggung jawab terhadap mahasiswa yang asalnya dari Papua. Jangan sampai terjadi diskriminasi. Ya, siap. Kalau terjadi diskriminasi di perguruan tinggi negeri tersebut yang ada di luar Papua, rektor nanti akan saya panggil. Menristek Dikti taler mapangarsa majeng samian angga mangda sayan nincapang rasa karumaketan saha persatuan, mangda nenten ngarepin pikobet kaon ring panegara Indonesia. Punika mawinan Menteri taler mapangapti mangda masyarakat Indonesia sida nyaga kesatuan bangsa Indonesia. Komang Yuda, Bali TV.